Анай-атайёссы Люкиськытозь Александра но Андрей улэмын Исак гуртын, татын соос вордӥськизы но. Папсы ужалляз тракторын, трактористом. Андреез ветлӥз татчы садике, Сашаез садике ӧз ветлы. Улӥз со, Андрейзэ садике нуллылӥ, Сашазэ васькытылӥ дорам, татын вордамы соос. Мон бордын улӥз. То мон ке ужан мынылӥ, тань кыллӥз мужике борды. То пиналъёс гуртын улылӥзы. Котькуд каникулэ Андрей но Саша татчы бертылӥзы, шудӥзы котькуд ӵошен, туж тупаса, эшъяськыса будӥзы. Андрей воргорон луэмзэ шӧдыса юрттыны но вырылӥз. Али нош нунокъёссылэсь кылиз на одӥг туспуктэм. Яратылӥзы соос монэ, и мон соосты яратылӥ. Сое, мар по. Соос утчаса ветлӥзы, ватскылӥзы ке, или соос ватско, или мон соосты утчаса ветлӥсько, или соос мон ватскисько, соос мон утчаса ветло. Ну, нокыӵе кошкылӥзы кыдёке ке, ӟеч улӥзы, шудылӥзы ӵош, монэ но шудыны ярато соос, яратылӥзы. Та кышкемыт учыр сярысь Балезиноын тодӥсьтэмез, куректӥсьтэмез ӧвӧл. Пиналъёсын люкиськыны 200-лэсь ятыр адями люкаськиз. Эшшо но трос калык коньдонэн юрттыны мылкыдзэ вераз. Ватон ужрадъёслы, нылпиослэн шай вылазы синпелет пуктонлы уксё бичазы быдэс элькунысь улосчиос, огазеяськонъёс, ужбергатӥсьёс. Одӥг адямиез но та кышкемыт учыр куалектэтэк ӧз кельты. Все балезинцы надеются, что это преступление не останется безнаказанным. Найдут и убийцу, его найдёт и кара правоохранительная, ну и божеская, как говорится. Москваысь следовательёс пиналъёсты вием муртэ шедьтытэк доразы уз берытске шуизы. Уж азьланьтӥське, валтӥсь уликаос шараямын, соин йырбыттӥсез одно ик шедьтом, шуо следовательёс. Нош кин юрттыны быгатэ кыӵе ке иворен, одно ик вазиськыны куро. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.